They're right here. I don't know where they are, so they... I'm stressed now. Wojtuś. Babcia ci pośpiewa. Na Wojtusia z popielnika iskiereczka mruga. Chodź Wojciech, założymy czapeczkę dla solenizanta, dla jubilata. O, mama założyła się. No mamusia ci kupiłaś, ale wielka ta czapeczka. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Happy birthday to you. Niech zawsze stopa po kwiatach. Niech żyje nam długie lata. Niech żyje nam 100 lat. Wszyscy. Wojtuś. Happy birthday to you. Happy birthday To you. Happy birthday to Wojtuś. Happy birthday to you. Co teraz? Świeczkę? Yeah! Oh, you snapped it on him. Oh! Mishu, Huh? you snapped it on him. No, he snapped Oh, okay. himself. Okay. Oh! Dobra. Czy coś tam nie prysnęło na niego? Nie. Wyjmiemy to. O, Już patrz. O. co to jest? Co to jest? Co to ma? Co ta Patrz, co to jest? mamusia ci da? Co to jest? O, brawo Wojtuś. Jemy. Ale dobre, miam. Ale dobre, miam. Ale dobre, miam. Dobre ciasto? Dobre ciasto? Głodne dziecko. This is all just icing, right? Nie. Bardzo operatywnie to robi. Raz i do buzi. Na ślicznie. Smakuje. On nie jadł chyba śniadanka. Jadł śniadanie. Słodkie chyba i dlatego. Tak. Dobre. Och, jak nie. Chodź Wojtuszu. Mama trochę obierze. I teraz z tej strony można wyciągnąć. Nie, to nie takie dobre. To z tej strony znowu. Ale jeszcze smakuje. A jakie dobre, miam. Babcia by też zjadła. Patrzmy się gdzie. Rozrośnione troszkę. O, Dobre jest. Dobre, pyszne jest. Tatuś ci zrobił zdjęcie w czapeczce. Tak, tatuś filmuje. No bardzo ładnie, tatuś. śliczny. No, A jak fajnie. ale ty jesteś już duży, Wojtuś. Ty jesteś taki najśliczniejszy na świecie. Te ostatnie zdjęcia, jak przeglądałem, to są takie ładne w stosunku do tych pierwszych, jak malutki. So you're done? You think it's done? I don't know. You can give him some milk and see if it helps him. Over here, there's milk. I will give him some water too. Ach, pić mu się widziało. Oto on teraz już wodę pije, już chce pić wodę. Tak, pije wodę. W żłobku dostaje wodę i mleko. A to jest mleko. Tak, mleko teraz. No pięknie. No jeszcze chce. A mama ci zabiera. No a ty... Zmęczony już jestem siedzeniem. Zmęczony Nie jestem. podobają mi się takie urodziny. Wcale mi się nie podobają. Wojtuś, no more birthday cake? No more birthday cake? No okej. Okej.
Wait, put his hands on it one more time. Put his hands on the cake. No, he doesn't. Okay. Okay, mister. O, Teraz będzie na kolanka. okej. Teraz Wojtusia. Okay, mister. Okay, mister, you get your freedom. Jej! Okay, mister. Mister, you're tired. O, zmęczony. Okay. Okej. That was first birthday cupcake. Oh, better. Lepiej? Lepiej? Maybe not. Okay. Wojtuś, happy first birthday. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, kochanie. Okidoki. Pierwsze urodziny.